الذي قدر فسى علينا بالجامعة. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واسمعوا ما قال الله تعالى في القرآن العظيم وبه يهتدي المهتدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا زلزلت تؤرض نصف القرآن وقل يا أيها الكافر تعدل ركوع القرآن وقل هو الله أحد تعرض ثلاث القرآن. صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم والحمد لله رب العالمين. Sidang jemaah Jumat, saudara-saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, teriring dengan ucapan yang tak henti-hentinya kita ucapkan kepada Allah Azza wa Jalla. Dia yang maha kuasa, Dia yang maha memberi. Atas kekuasaan dan pemberiannya itu menghantarkan kita pada siang hari ini, Jumat 10 Oktober 2025, bertepatan bulan insyaallah 16 Rabiul Akhir 1447 Hijriah. Kita orang yang bukan ahli ibadah, bukan ahli tahajud, bukan ahli sedekah, bukan orang yang dekat dengan Allah, tapi kita yang dipilih olehnya untuk bisa hadir duduk sejenak melaksanakan fardu Jumat ini. Seraya kita memasangnya, semoga adanya kita di masjid ini berhitung pahala kepada Allah. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam buat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Nabi. Sidang jemaah rahmatullah Allah, saudara-saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam Al-Quran kalam yang Allah turunkan kepada Nabi Muhammad sebagai pembeda minal huda wal furqan, terdapat 3 juz 114 surah 6.662 66 ayat. Ada yang mengatakan 6.628 ayat. Di antara 114 surah tersebut ada 3 surah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang disampaikan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di antara salah satu surah itu terdapat pada surah yang ke-99, yang apabila kita baca surah ini, yang apabila kita tadabburi surah ini, Nabi mengatakan idza zulzilati tu'tiru isfal Quran. Jika kita mentadabburi membaca surah Al-Zalzalah ini, sama kita dengan sudah membaca separuh daripada Al-Quran.
Wa qul ya ayyuhal kafirun. Di saat kita pula membaca dan tadabburi surah Al-Kafirun, tu'tilu ru'al Qur'an, sama kita dengan mempelajari seperempat Al-Quran. Wa qul huwallahu ahad, dan apabila kita membaca surah Al-Ikhlas, sama dengan tu'tilu thalathal Quran atau thuluth Al-Quran, sepertiga daripada isi kandungan Al-Quran. Maka di waktu yang singkat berkah ini, hati ini menyampaikan betapa dahsyat dan luar biasanya surah yang ke-99. Nama surahnya adalah Suratul Zalzalah, yang bermaknakan adalah surah yang menceritakan bencana yang dahsyat. Maka nanti mau atau tidak, suka atau tidak, kita yakini atau tidak, akan datang masa di mana di antara banyak surah menceritakan hari kiamat ataupun yaumul kiamat, salah satu daripada surah itu adalah surah Al-Zalzalah. Di mana surah ini Allah Subhanahu wa taala menurunkan di banyak pendapat yang masyhur di kota Madinah Al-Munawwarah, di mana Allah katakan di ayat yang pertama, Bismillahirrahmanirrahim, idza zulzilatil ardu zilzalaha. Dan kata Allah berkata, apabila bumi digoncangkan dengan goncangan zilzalaha. Para tafsir menjelaskan bahwa goncangan zilzalah itu nanti andai ada seorang ibu-ibu yang sedang mengandung, saking dahsyatnya daripada goncangan tersebut, Allah bayi tersebut akan keluar. Andai kita temukan seorang ibu sedang menggendong daripada anaknya, saking kencangnya daripada goncangan itu, anak itu terlepas dari tangannya. Bahkan dalam surah Abasa dijelaskan, nanti ayah, ibu, saudara ketika goncangan itu datang tidak akan bisa lagi memberikan manfaat satu dengan yang lain. Artinya apa? Ketika goncangan itu datang, maka manusia akan sibuk dengan urusannya masing-masing. Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Lalu Allah katakan di ayat yang kedua, wa akhrajatil ardu athqalaha, dan ketika bumi mengeluarkan daripada beban-bebannya ataupun isi perutnya, dan ketika itu pula manusia berkata, wa qala al-insanu ma laha, ketika idas sama'un fatarat, ketika nanti yang biasanya matahari timbul daripada siang hari, ini di malam hari. Biasanya bulan timbul di malam hari, ini timbul di siang hari. Waktu yang bertabrakan, maka bulan bintang bertabrakan. Wabidal kawakibu tasar, mereka bertabrakan jatuh ke bumi. Wa idal biharu fujjar, maka muncullah sudah apa-apa yang ada di permukaan bumi ini. Rumah, ruko dari pahala harta benda yang kita kumpulkan selama ini akan hancur, akan menjadi ardul mahsyar, padang mahsyar yang rata menjadi tanah. Ketika itu juga Allah katakan, walidan dan apa-apa orang-orang yang ada di kuburan akan keluar. Waqala al-insan, dan ketika itu terjadi, manusia berkata, kenapa bumi ini seperti ini? Seakan-akan mengatakan manusia yang pertama mengatakan tidak menerima di antara kejadian ini yang terjadi, kenapa masih banyak urusan yang ingin diurusnya. Golongan manusia yang kedua berkata, qaddimuni, qaddimuni, qaddimuni. Di saat bumi ini hancur, dia mengatakan cepat,
Lakukan, laksanakan. Kenapa mereka ini terbagi menjadi dua? Manusia pertama siap akan bertemu dengan Allah akan sudah banyak. Yang pertama mereka belum siap dan takut menghadapi yang namanya mati. Lalu Allah katakan, yauma idzin haditsu akhbaraha, dan pada hari itu juga dan saat itu juga bumi akhbaraha akan mengkabarkan, memberitakan di anna rabbaka auhalaha, dan sesungguhnya Allah yang menyuruh kepada bumi, kepada daun-daunan, kepada udara, semua yang ada di permukaan bumi ini untuk mempertanggungjawabkan daripada amal setiap manusia yang hidup. Dan Allah katakan tadi, Allah mengulang kembali ayat yang benar. Yauma idzi yasdurun nasu ashtatan liyurau a'malahum, dan pada hari itu Allah yang Maha Kuasa mengeluarkan manusia dari kubur dalam keadaan bermacam-macam. Liyurau a'malahum, untuk apa Allah mengeluarkan daripada manusia tersebut? Liyurau a'malahum, ditunjukkan kepada mereka amal-amal perbuatan mereka di sana di dunia. Maka Allah akan tunjukkan berbagai macam daripada manusia yang keluar dari kuburnya tersebut. Diceritakan dalam kitab Ar-Rahiqul dikarang oleh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri, saat Nabi Isra dan Mi'raj jika melewati langit 1, 2, dan 3, Allah yang Maha Kuasa menyebutkan linuriyahu min ayatina. Allah menunjukkan kepada Nabi Muhammad di antara langit-langit tersebut ada langit pertama. Nabi Muhammad menjumpai manusia dalam keadaan bahagia senang. Nabi bertanya, kenapa ini malaikat-malaikat ini bahagia senang? Inilah mereka yang hidupnya beramal. Di langit kedua Allah tunjukkan kembali kepada Nabi Muhammad, ada manusia yang keluar dari kuburnya, mohon maaf, mulutnya panjang, lidahnya panjang. Ada manusia yang keluar dari kuburnya, mulutnya besar dan mohon maaf berlana. Ada manusia yang keluar dari kuburnya, mohon maaf, lidah, leher yang panjang dan tangannya yang panjang. Ketika Nabi bertanya, hai malaikat, kenapa manusia ini bangkit dari kubur seperti ini dan bermacam-macam? Maka mereka memberikan kabar, inilah bentuk daripada manusia, hai Muhammad. Nanti ketika liqa'u a'malahum, Allah tunjukkan daripada perbuatan semasa hidup di dunia. Mereka yang panjang kepada yang kurang, mereka yang panjang tangan yang mengambil yang bukan hanya, mereka yang mulutnya besar dan memakan Allah Subhanahu wa taala meneruskan di ayat yang ke-7 dan 8. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Dan siapalah orang yang berbuat baik walaupun daripada sebesar biji zarrah. Daripada Ibu Kasih yang menjelaskan, sebesar biji zarrah namanya seperti semut yang hitam di malam yang kelam, sudahlah hitam, kelam sudah nampak. Maka sebesar itu daripada kebaikan, khairiyah Allah akan balas. Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarriyah, dan sebesar apa daripada kemaksiatan kejelekan Allah akan balas. Inilah asbab nuzul daripada sebab diturunkan surah daripada An-Zilzalah ini. Terjadi ketika dua orang sahabat berjumpa dengan Rasulullah, hadir di majelis Rasulullah. Sahabat pertama datang tanpa mengucapkan salam. Sahabat yang kedua datang mengucapkan salam dengan sempurna. Apa kata Nabi? Engkau balaka 30. Engkau 30 dan engkau tidak dapat. Kenapa? Salah satu daripada sunnah ketika kita berjumpa adalah menyampaikan maksudnya menyampaikan salam. Sama yang dirahmati Allah Subhanahu. Dengan surah Al-Zalzalah ini memberikan kabar kepada kita pertama bahwa hari kiamat itu sangatlah dahsyat, sangatlah hebat.
Sabda Abu Nawas mengatakan daripada syairnya tidak jelas tulil firdaus Allah Subhanahu wa taala memberikan kesempatan untuk masuk surga, tapi tidak. Wala a'wa nas, dan juga kami tidak sanggup Allah untuk masuk daripada neraka karena panas dan dahsyatnya azab. Yang kedua, surah Al-Zalzalah ini memberikan kabar di samping bahwa hari kiamat itu dahsyat, yang kedua untuk menunjukkan sebesar apapun kebaikan, keburukan yang kita buat, Allah akan membalasnya. Kalaulah ini kita yakini dalam hidup, maka akan mungkin kita mendapatkan CCTV Allah Subhanahu wa taala berada di mana. Yang ketiga, surah Al-Zalzalah ini mengkabarkan kepada kita bersama bahwa orang-orang yang berbuat baik ini Allah akan balas. Hal jazaa'ul ihsan illa ihsan, hanya saja yang baik akan dibalas dengan yang baik, yang buruk akan dibalas dengan yang buruk. Yang boleh kita suara dan itu. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladzi waqafa wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du fa inna Allah ittaqullaha haqqa wa la واسمع ما قال الله تعالى في القرآن العظيم وبه يهتدي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم. بارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. بارك على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي سوريا وفي كل مكان، وفي خصوصا بلادنا الإندونيسية، وفي خاصة أئمة والكفر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. بارك الله في القرآن العظيم ونفعنا فيه وذكر الحكيم واستغفره إنه هو الغفور الرحيم.